Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕз фӕндаджы бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Уыдоны хсӕн Гӕздӕнты фсымӕрты номыл уынг, Къостайы номыл проспект, Пожарскийы, Колыты Аксойы, Мӕскуыйы ӕмӕ Чапаевы номыл уынгтӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ сӕ цӕст дардтой Уӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Фӕндӕгтӕм базылдысты проект «Карта убитых дорог»-ы фӕлгӕты. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕй баззадысты разыйӕ. Фӕлӕ дзы хъӕндзинӕдтӕ дӕр ссардтой. Уынгты иуӕй-иу ран фӕндаггон нысантӕ нӕ уыд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, алкӕй бон дӕр кӕй у фӕндаггон картӕйыл фӕбӕрӕг кӕнын бӕстонӕй цалцӕгкӕнинаг фӕндӕгтӕ. Ӕппӕт Уӕрӕсеон фронты минӕвӕрттӕ та горӕты администрацийы ӕргом аздахдзысты уыцы фарстамӕ. Ис нӕм ахӕм проект «Карта убитых дорог», мӕнӕ ӕвзӕр фӕндӕгтӕ цы вӕййы, уыдон уырдӕм бакӕнӕм. Ӕмӕ фӕндӕгтӕй цалдӕр сарӕзтой бӕстон конд ӕмӕ абон сӕм кӕсӕм Гӕздӕнты фсымӕрты уынджы, Колиты уынджы ӕмӕ ма цалдӕр уынджы абон фендзыстӕм. Ӕмӕ куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, бакуыстой сыл дзӕбӕх, бӕстон, хорз сӕ сарӕзтой. Цыдӕр хъуыддӕгтӕ дзы кӕронмӕ кӕй не скодтой, ахӕм цӕрджытӕ дӕр ӕй фӕзӕгъынц, кӕмдӕр дзы иу гыццыл хай баззад ӕнӕкондӕй.